langit tu na tumimbul an aha? Holong ni roha ni Debata. Timbul sahat tu langit an, sahat tu awang-awang. Jadi on pe rupani marpamuati do Debata di anggo dosanta. Alai songon dia carana? Ingkon ro hita tu Debata manopoti dosa. Ingkon tatopoti do tong, Tuhan, sala do ahu. Manang aha pe dosanta, sala do ahu. Ingkon lalu, ingkon torus do hita ro tu Debata mangalualu. Jadi ndang boi hita martabuni. Nah, tu dia do hita martabuni? Naeng laho jo hita tu planet Mars, tu planet Pluto, planet terjauh. Di adopan ni Debata do sude hita patar. Ia. Ndang adong na lipe, ndang adong na buni, alai aha? Sude di adopan ni Debata do patar. Jojor sude. Ndang adong boi taungkupi. Nasa angka dosanta, pangalahonta. I do umbahen na ingkon